welcome back to Kids Kitchen. Today we're going to be doing something a little bit different. I'm here joined with my friend Michael. Cześć. And today we're going to be making a traditional Polish dish called... Kopytka. Yeah, I don't know how to pronounce it. But it's kind of like a Polish gnocchi, right? Mm-hmm. Okay, so we're going to add another layer of complexity to this because making a traditional Polish dish isn't hard enough. But I have Michael here who speaks fluent Polish, and he is going to be giving me the instructions completely in Polish. Tak jest. Yeah, I cannot understand a single word of what he says. But don't worry, because if you want to follow along with this recipe at home, the subtitles of everything that he's saying is going to be edited below. So don't worry. Ready? Tak. Okay, I'm not. Okay, so to make this a little bit easier on myself, I already gathered all of the ingredients. And firstly, I started off by peeling, cubing, cooking, and letting the potatoes completely cool. Remember, before you try any of the rest of these steps, make sure that your potatoes are completely cool or else this isn't going to work. Okay, so what do we do first? Najpierw musisz przemiąć te. Okay, I'm gonna assume we do something with the potatoes. Tak. Are we gonna do this? Całkiem możliwe. Okay, I'm just gonna assume that he means rice them. Right? Nie wiem. Okay. Okay, is that good? Tak. Okay, so now what do we do next? No i teraz musisz podzielić te wszystkie ziemniaki tutaj na 3/4. I wtedy w tym 1/4 masz dodać całe mąką i wtedy 1 czubatą łyżką mąki ziemniaczanej. A najpierw musisz tutaj wszystko nacisnąć, no to żeby wszystko było równo, płasko, ale nie za bardzo, żeby woda nie wyleciała. No to delikatnie. I regret this so much. So now we're going to flatten out the potato. Chyba tak, You just say yes or no. ale wtedy by było za łatwe dla ciebie. I'm just gonna do that. Spoko. Do they need to be like a certain thickness? No musi być równo. Can you show me with your fingers? Nie. Why? Równo. Flat. Okay. Okay. So now that everything is all flattened and looks like this, what do we do? Teraz musisz na 3/4 wydzielić i wtedy 1/4 włożyć mąkę. Aż do samego czubka. Okay. Podzielić na 4. Okay, so like 4 cut it części. into like quarters? Tak. Okay. Do I need to like actually like cut with a knife? Nie. No. Palcami. Okay. Ow. I'm not gonna like cut all the way down, but I'm just gonna like gently like line it. Just like divide it. Nie musisz tak robić, no ale nie wiem dlaczego ona tak robi. Chyba bo nie rozumie nic, no ale zobaczę później. Okay. So now it's divided into quarters. I teraz się zabiera 1 taką czwartką i wtedy się wykłada, wyciąga i się kładzie na te wszystkie inne ziemniaki. Te inne 3/4. Okay. Się zabiera Lift up 1/4. one of the quarters. One of the quarters. So take out one of the quarters Tak? and put it to the side? Nie. No. Się położy na wszystkie inne ziemniaki. Na te 3/4. Oh, okay. So inne. take out one of the quarters and lay it out on top of the rest of the potatoes? Równo też. And flatten it out. Mhm. Okay. That's what we're gonna do. Okay, so what are we doing next? Teraz musisz dodać mąkę. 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 So flour. Nie. No. Ta jest mąka ziemniaczana. Oh, potato flour. Not just any flour. Potato flour. Okay. Ale się nie
No. Nie. Normal mąkę. Normal flour. Tak. Oh, Się dodaje teraz. okay. So what are we gonna do with normal flour? Musisz dodać aż do samego czubku tego ziemniaki. I żeby wszystko równo było. Okay. What next? Teraz musisz dodać mąkę ziemniaczaną. Mix the flour? Nie. No. Musisz dodać drugą mąkę. Potato flour? Tak. Okay, what are we gonna do with the potato flour? Jedną czubatą łyżkę. Jedną One. czubatą. One heaping Tak. tablespoon. Czubatą. No i się odstawia. I teraz jedno jajko. What now? Jajko. Again? Nie. No. Tak. Yes. Jedno jajko teraz musisz dodać. Are we done with this? Tak. Okay. Okay. Now that we have our egg in, what are we gonna do? Mieszasz. Mix. Thank God. Można zacząć ręcznie to mieszać i wtedy rękami. We're just Zawsze gonna robię. mix it all together. Okej. Okay. Już gotowe. O tak It's wygląda. done? Tak Okay. powinno wyglądać. So it's just like something like this. Again, this looks very, very similar to a bread dough, but it's going to be a slightly different texture. So now that we have our dough, what are we gonna do? Teraz trzeba wszystko wyłożyć i przygotować wodę na gotowanie. You gonna like cut it? Or... Nie wiem. Najpierw ja bym nastawił wodę i wtedy wszystko można razem robić, no ale jak zaczynacie, no to jak pierwszy raz robicie to, no to zawsze można wszystko wykroić, wtedy wodę stawić po i wszystko włożyć na raz. Kroimy. Flour the thing. No jak chcesz, tak? Yeah? Tak. A co? Okay. Co to schodzi? Was that what you were saying? Nie. No. Okay. Okay, so now that we have a nice floured surface, what are we gonna do? Musisz wyciągnąć to, co zrobiłaś. Take this out. Tak. Okay. No i możesz pokroić na mniejszy kawałek. Should we roll it out? Nie. Cut it into like thirds? Tak. Thirds? Okay. No, muszą być mniejsze ogólnie. Będzie łatwiej pracować z mniejszymi kawałkami. Okay. So we cut our dough into thirds. No i możesz te dwa rzucić z powrotem. I teraz to używasz i się kręci. And roll it out. Tak. Okay, so what's our next step? Teraz musimy ugotować tę kobietkę. Okay, so we're gonna have to cook them. Tak. And W wodzie. how are we gonna cook them? Boil? Tak. Z wodą i solą. No i to wszystko. Okay. Okay, so once the water has boiled and you put the noodles in, how long are you going to keep them in the water for? No to musisz poczekać aż wypłyną i wtedy minuty do 2, żeby tam popływały i wtedy możesz wyławiać łyżką. Simpler terms? A żeby wypływały Wait for them do to float góry to the surface. i 1 do 2 minuty. And cook them for 1 to 2 minutes until they're all good. Tak. And make sure to not put them all in at the time to stagger the timing so that they don't stick together. Tak jest. We'll see you when they're done.